4 obat batuk berdahak alami untuk redakan gejala Omikron. Ada sejumlah obat batuk berdahak alami untuk meredakan gejala Omikron. Mengingat gejala COVID-19 varian ini mirip dengan flu biasa, salah satunya batuk. Menurut dokter spesialis paru dari RS Persahabatan dan Pokja Infeksi Pengurus Pusat Perhimpunan Dokter Paru Indonesia, PDPI, Dr. Erlina Burhan, SPP, K. Batuk akibat COVID-19 varian Omikron dapat berupa batuk kering. Mulai dari gatal tenggorokan sampai nyeri, kemudian biasanya menjadi batuk. Biasanya batuknya kering. Kemudian disertai hidung tersumbat. Di hidung ada beberapa. Ada yang merasa hidung tersumbat. Ada yang merasa pilek. Terangnya dalam konferensi pers virtual, Sabtu, tanggal 29 Januari tahun 2022. Meski sebagian besar batuk Omikron berupa kering, namun di beberapa kasus ada juga yang mengalami batuk berdahak yang sulit dikeluarkan. LIVE-TV, Home Berita Sehat Diet Konsultasi Kebugaran Seks Sehat True Story Cerita Pembaca Infografis Foto Asa Otak Video Indeks Berita. Berbagi cerita sehat, diet experience dan konsultasi kesehatan kirim. Detikil, Berita Detikil, detail artikel. Kamis, tanggal 10 Maret tahun 2022 pukul 21.30 waktu Indonesia Barat. 4 obat batuk berdahak alami untuk redakan gejala Omikron. Simak informasi berikut. 1. Jahe. Salah satu obat batuk berdahak alami yang mampu atasi batuk akibat Omikron adalah jahe. Kandungan sifat antioksidan, antiinflamasi dan antinosiseptif yang ada di dalam jahe berguna untuk menenangkan tenggorokan, meredakan nyeri, hingga mengurangi peradangan di tenggorokan dan saluran napas bawah yang disebabkan oleh batuk. Selain itu, jahe juga bisa bekerja sebagai ekspektoran yang membantu mengeluarkan dahak. 2. Kencur. Kencur juga diklaim sebagai obat batuk berdahak alami. Pasalnya, tanaman herbal ini memiliki sifat yang mirip dengan jahe, yaitu mengandung antioksidan, antiinflamasi dan antinosiseptif yang bisa menenangkan tenggorokan. Selain itu, memiliki sifat antitusif untuk menekan batuk akibat COVID-19 Omikron. Dia bisa membantu meredakan batuk, di samping memiliki sifat antitusif yang bisa menekan refleks batuk, kata Dr. Ingrid. 3. Buah jeruk nipis. Selain mengandung vitamin C yang tinggi, buah jeruk nipis juga bisa digunakan sebagai obat batuk berdahak alami. Buah ini memiliki sifat antioksidan dan antiinflamasi yang bisa mengurangi peradangan di tenggorokan serta saluran napas bawah yang disebabkan oleh batuk. 4. Berkumur air garam. Dikutip dari Healthline, obat batuk berdahak alami berikutnya bisa dilakukan dengan cara berkumur air garam. Obat ini dapat membantu membersihkan dahak yang menempel di bagian belakang tenggorokan. Bahkan dapat membunuh kuman dan meredakan sakit tenggorokan. Caranya, campurkan secangkir air hangat dengan setengah hingga 3/4 sendok teh garam. Cicipi sedikit campuran tersebut lalu gunakan untuk kumur-kumur selama 30-60 detik. Untuk itu, selain mengkonsumsi obat medis, bisa juga menggunakan obat batuk berdahak alami untuk meringankan gejala Omikron. Terima kasih telah menonton, jangan lupa like, komen, share dan subscribe ya sahabat.